Siz ómirińizdiń ózińiz tanımaytın dárejede jaqsı tárepke ózgeriwin, baxıtlı, áwmetli bolıwdı, maqsetlerińizge, ármanlarıńızǵa jetisiwdi qáleysiz. Bularǵa jetisiwdiń óz aldına ilimi bar ekeninen xabarıńız bar ma? Assalawma áleykum, aǵayin. Meni de bul soraw qıynaǵanına, izertlep, úyrenip baslaǵanıma 25 jıldan aslam waqıt bolıptı. Student gezimde psixologiya, filosofiyanı úyrenemiz degende bir quwanǵan edim. Sebebi bul sorawlarǵa juwap tabaman dep. Biraq, tilekke qarsı, juwaplar qanaatlandırarlı bolmadı. Hám onnan keyin eski ilimlerdi, mıńlaǵan jıllardan beri kiyatırǵan oy-pikir mekteplerin, hádislerdi úyrenip, bul ilimlerdiń barlıǵı ushın ortalıq haqıyqattıń bar ekenin anıqladım. Hám sizge baxtıma jetisiw kursı sıpatında usınaman. Álbette, eger siz ózińizdi ózgertiwge tayar bolsańız, ózgerislerge tayar bolsańız, háreket etiwge tayar bolsańız, ómirińizdegi mashqalalardı anıqlaysız, sebeplerin túsinesiz, sheshiw jolların kóresiz hám, Quda qálese, baxıtqa jetisesiz. Sabaqlar qalay dawam etedi? Instagram hám Telegram tarmaqlarında onlayn sabaqlar júrgizemen. Álbette, bul sabaqlar biypul boladı. Onnan keyin oflayn sabaqlar da júrgiziledi, soraw-juwaplar da boladı. Aytpaqshı, Qaraqalpaqstan televideniesi «Ótkir aqıl» rubrikasınıń aqırǵı sanlarında men wáde etken edim, áwmetke jetistiriwshi plyus-minus nızamı haqqında aytaman dep. Minekey, usı nızam usı kursta aytıladı. Eger, álbette, qáleseńiz, meniń Telegram, Instagram tarmaqlarındaǵı betlerime tirkeliń. Bul jańalıqtı, bul xabardı, bul kurs haqqındaǵı maǵlıwmattı siz baxıt rawa kóretuǵın tanıslarıńız, aǵayinlerińiz, tuwısqanlarıńız benen bólisiń. Sabaqlarda kóriskenshe, saw bolıń.